Môre. Daar laat 2 spotties uit vir die oggend. Een van 109 en ander 151. Nou gaan ons net op julle wys om 'n asie te maak. So gaan doen flap uit asie. Van die 2 stukkies net so. Dit is so bymekaar. Dis rekgare. So. Rekgare net so 'n stukkie hier so vas. Kyk so mooi. Sê, kom ons so by die hoek. Sang van vandag met double J's, land dit ook, 6-0. Die opskryf. Sê, wat jy die ene, ek kom so agter die vel en alles deur. Ek kom so. Dit is die ander hoek ook. So nou vat ons hom deur die vel ook. Selfde kant. Lekker sterk vel. Ek ook sommer so deur die vel probeer raak. Hier, trek ons sommer so mooi by mekaar. Daar sê, sit jy met jou spotty aas. Sê, lekker manne. Sun comes up on the river line. Cold wind blowing, but the stars still shine. Boots in the sand, rods in the sky. Chasing giants where the big fish hide. Engines roaring through the morning mist. Every cast feels like a gambler's wish. Heartbeat racing when the drag screams loud. Fishing boys standing tall and proud. We don't stop, we don't quit. Through the storms we live for this. One more cast into the blue. The river calls and we break through. Feel the power in the light. Franco! Wil nie meer sy geen nie, wat trek op?